El eco de su grito aún reverberaba en las paredes de la cueva cuando sentí el ardor de la sangre caliente resbalando por mi brazo. «Maldita seas. Mónica. ¿Por qué siempre tienes que arruinarlo todo?», espetó Raquel. Su voz quebrada como un cristal astillado. Mientras se inclinaba sobre mí con los ojos llameantes de odio y algo más profundo. Algo que nos había perseguido desde el primer día en Vitoria-Gasteiz. En ese instante, atrapadas en la oscuridad de las montañas de Álava, supe que el secreto que nos unía, y nos destrozaba, ya no podía esconderse bajo capas de mentiras y rencor familiar. Me llamo Mónica. Y en Vitoria-Gasteiz. Esa ciudad de vientos fríos y calles empedradas que huelen a pinchos y a lluvia eterna. Ser una omega no era solo un instinto, era una maldición que me había marcado desde niña. Crecí en el barrio del Aqua. En una familia de panaderos vascos que fingían normalidad ante el mundo. Pero en casa, las feromonas traicioneras me delataban cada luna llena. Mi madre, con su delantal manchado de harina, me susurraba consejos sobre hierbas para suprimir el calor. Mientras mi padre, un hombre callado de bigote espeso, evitaba mirarme a los ojos. No dejes que te controlen, hija, decía ella. Pero, ¿cómo? ¿Cuando el mundo entero parecía conspirar para que lo hicieran? Raquel era lo opuesto, una alfa pura. Nacida en el corazón de la vieja nobleza vasca. En una mansión decrépita en las afueras de la ciudad. Cerca del Parque de la Florida. Su familia, los Echevarría, eran dueños de viñedos en La Rioja alavesa y rivales ancestrales de la mía por una disputa de tierras que se remontaba a la guerra civil. Ellos, con su orgullo altivo y sus cenas con vino tinto y jamón ibérico, nosotros, con nuestras hogazas calientes y nuestras deudas eternas. Pero el verdadero veneno entre nosotros no era la tierra, era el instinto. Raquel, con su mandíbula cuadrada y su risa que cortaba como un cuchillo, exudaba esa dominancia que hacía que las omegas como yo se retorcieran en secreto. La conocí a los 18. En una manifestación por los derechos LGBT en la Plaza de la Virgen Blanca. Ella lideraba el grupo de alfas progresistas. Gritando consignas contra la discriminación en las manadas urbanas, yo, una novata temblorosa, sostenía un cartel que decía Omega no es sinónimo de sumisión. Nuestras miradas se cruzaron entonces. Y sentí el tirón, ese calor traicionero que subía por mi espina dorsal, haciendo que mis rodillas flaquearan. Ella frunció el ceño, como si oliera mi debilidad. Y me espetó, si vas a unirte, hazlo con convicción. No con miedo. Aquellas palabras me quemaron. Y desde ese día, nos convertimos en enemigas públicas. En las reuniones del colectivo Queer de Vitoria. Ella me desafiaba en cada debate, sobre la integración de omegas en consejos alfa. Sobre el matrimonio igualitario que ignoraba las dinámicas de feromonas. No todo se resuelve con besos y promesas, decía ella, con esa voz ronca que me erizaba la piel. Yo replicaba con furia, y no todo se conquista con garras y órdenes. Pero en las noches solitarias, en mi piso diminuto en la calle Cuchillería, soñaba con sus manos fuertes sujetándome. No para herir, sino para sostener. El conflicto estalló un año después. En la fiesta de la Blanca Virgen. Vitoria bullía de chupinazos y danzas al son del aurrescu. Pero para nosotras, era el escenario de una traición que cambiaría todo. Mi hermana mayor, Elena, había empezado a salir con un primo lejano de Raquel. Un beta inofensivo llamado Iker. Parecía inocente, cenas en el choco familiar. Paseos por el anillo verde. Pero yo sabía la verdad. Había olido las feromonas de Raquel en la ropa de Elena una noche.
Cuando vino a casa ebria de sidra y secretos. Es solo una amiga. Mintió ella. Pero sus ojos brillaban con ese fulgor culpable. Raquel. La alfa intocable. Había seducido a mi hermana para llegar a mí. O eso creí. En realidad. Era al revés, Elena. En un arrebato de celos por mis miradas furtivas hacia Raquel en las reuniones. Había inventado rumores. Mónica está obsesionada con ella. Le susurró a Iker. Y el chisme voló como pólvora en los viñedos. La confrontación fue brutal. En medio de la plaza. Bajo las luces de los faroles y el eco de las chalaparta. La arrinconé. Aléjate de mi familia. Echevarría. No mancharás nuestro nombre con tus jueguecitos alfa. Ella. Con el vestido rojo ceñido que acentuaba sus hombros anchos. Se giró como un toro enfurecido. Yo. La que se retuerce cada vez que entro en una habitación. Admítelo. Omega, me deseas. Y eso te aterra. La multitud se apartó. Murmurando sobre esas dos locas del colectivo. Mi rostro ardió de vergüenza y rabia, la suya. De un desafío que ocultaba su propio pánico. Desde entonces. El odio se solidificó, boicots mutuos en eventos. Cartas anónimas en los buzones. Y un muro invisible que dividía Vitoria entre sus aliados y los míos. Pero los instintos no mienten. Cada plenilunio. Cuando el calor me invadía como una fiebre vasca. Su imagen me atormentaba. Me imaginaba sus labios contra los míos. No en conquista. Sino en rendición mutua. Ella. Por su parte. Evitaba las reuniones donde yo estaba. Pero una vez la vi en un bar de la calle Dato. Bebiendo solo. Con los ojos vidriosos. ¿Por qué me persigues en sueños? ¿Mónica? Murmuró para sí. O eso creí oír antes de huir. Éramos prisioneras de un lazo que ninguna de las dos admitiría, el vínculo alfa-omega. Ese hilo invisible que la naturaleza teje en las sombras de la sociedad vasca. Donde el orgullo choca con el deseo como olas contra los acantilados de Mundaka. Todo culminó en una excursión organizada por el colectivo, una ruta de senderismo por la Sierra de Cantabria. Para fortalecer lazos comunitarios. Vitoria amaneció envuelta en niebla. Y el autobús traqueteaba hacia las montañas con un grupo mixto de alfas. Betas y omegas. Todos fingiendo armonía. Yo subí a regañadientes. Con mi mochila llena de suppresans y un mapa arrugado. Raquel ya estaba allí. Al frente. Organizando el itinerario con esa eficiencia militar que la hacía irresistible. Nuestras miradas se evitaron. Pero el aire se cargó de electricidad estática. La caminata empezó bien, risas compartidas junto a un arroyo. Anécdotas sobre la represión en los años de Franco. Cuando las omegas eran confinadas como ganado. Pero el tiempo cambió como en las leyendas vascas, nubes negras devoraron el sol. Y una tormenta nos sorprendió en un collado rocoso. Hacia la cueva más cercana. Gritó alguien. Y en el caos. El grupo se dispersó. Corrí. Resbalando en el barro. Hasta que un grito me detuvo, el de Raquel. Ahogado por el viento. La encontré al borde de un barranco. Su bota atrapada en una grieta. El rostro pálido bajo la lluvia. Sin pensarlo. Extendí la mano. Agárrate. Idiota. Ella dudó. Sus ojos verdes fijos en los míos. Y en ese segundo. El vínculo se tensó como una cuerda de guitarra. Su palma contra la mía fue un incendio, feromonas alfa chocando con mi omega en una sinfonía prohibida. La subí.
Pero en el tirón. Mi pie resbaló. Caímos juntas. Rodando por la pendiente empapada hasta la boca de una cueva oculta. Un refugio olvidado de los pastores antiguos. El impacto fue brutal, mi brazo se abrió contra una roca afilada. Y la sangre brotó como vino derramado en una mesa vasca. Desperté en la penumbra. Con el cuerpo de ella sobre el mío como un escudo involuntario. La cueva era un vientre de piedra. Húmeda y fría. Con estalactitas goteando como lágrimas eternas. Mi brazo palpitaba. Y al moverme, un gemido escapó de mis labios. Raquel se incorporó de golpe, apartándose como si yo fuera veneno. ¿Qué demonios haces aquí? Siseó. Pero su voz temblaba. Encendió la linterna de su teléfono, la señal era nula. Por supuesto, y la luz bailó sobre mi herida. Estás sangrando. Déjame ver. No me toques. Replicé. Pero el dolor me traicionó. Y dejé que me vendara con tiras de su camisa. Sus dedos, ásperos de tanto escalar viñedos, rozaron mi piel con una ternura que contradecía su mirada. Siempre igual. Mónica. Apareces para salvarme y terminas destrozándote. ¿Es eso tu plan? ¿Hacerme sentir culpable? Su aliento olía a tormenta y a algo más dulce. Como las manzanas silvestres de Gasteiz. El silencio se espesó. Roto solo por el goteo. Afuera. La lluvia azotaba la entrada como un lamento de lamia. Esas espíritus vascos que arrastran almas al abismo. No soy yo la que juega con familias ajenas. Murmuré. El resentimiento burbujeando. Elena te contó todo. ¿Verdad? ¿Cómo me usaste para llegar a ella? Para humillarme en el colectivo. Raquel se rió. Un sonido amargo que rebotó en las paredes. ¿Elena? Esa niña mimada inventó la mitad. Yo intenté alejarme de ti desde el principio. Pero tú. Con tus ojos que me queman. Con ese aroma que me enloquece en las reuniones. Eres tú la que me seduce. Omega. Cada mirada. Cada palabra desafiante. Me culpas de traición. Pero, ¿quién me ha hecho cuestionar todo mi orgullo alfa? Sus palabras me golpearon como un rayo. El secreto salía a flote, no era seducción calculada. Sino un lazo forjado en el fuego de lo prohibido. Recordé las noches en que ella cancelaba citas con betas perfectos. Solo para merodear cerca de mi panadería. Fingiendo comprar hogazas. Yo. Que rechazaba pretendientes omegas suaves. Soñando con su fuerza. Pero el entendimiento trajo furia. ¿Y por qué no lo dijiste? ¿Por qué dejar que el odio creciera como maleza en los viñedos de tu familia? Porque somos enemigas. Mónica. Nuestros linajes se odian desde que tu abuelo robó esa parcela en los años 30. ¿Y yo? Soy Alfa. Se supone que conquisto. No que me rindo. Lágrimas surcaron su rostro, mezclándose con la humedad de la cueva. Por primera vez. Vi la grieta en su armadura, la soledad de quien lleva el peso de la dominancia. Anhelando igualdad. Horas pasaron en confesiones susurradas. Le conté de mi madre. Que se había casado con mi padre beta para normalizar su omega. Y cómo murió joven. Exhausta de subpresans. Ella habló de su padre. Un alfa tiránico que la forzó a heredar el negocio. Negándole la libertad de amar como quisiera. En Vitoria. El amor queer es un lujo para nosotras. Es una guerra. Nuestras manos se entrelazaron. No en pasión.
sino en consuelo frágil. El vínculo latía, calmando mi herida como un bálsamo antiguo. Pero el amanecer trajo la traición real. Un ruido en la entrada, voces del grupo de rescate. Entre ellos, Elena, con ojos culpables. Mónica. Raquel. ¿Cuándo salimos? Cojeando bajo el sol pálido. Mi hermana se lanzó a abrazarme. Pero en su bolsillo vi asomando una carta arrugada, una de las mías. Robada. Donde confesaba mi atracción por Raquel en un diario privado. Lo siento. Hermana. Pensé que si te exponía, dejarías de sufrir por ella. Raquel lo vio todo. Su rostro se endureció como granito vasco. Así que era verdad. Me culpabas a mí. Pero tú. Tú me tendiste la trampa en esta cueva. No. Para forzarme a admitir lo que no quiero. Se apartó. El vínculo rompiéndose como un hilo podrido. Eres una manipuladora. Mónica. Seduces y destruyes. El grupo nos rodeó, murmurando sobre dramas alfa-omega. Elena sollozó excusas. Pero el daño estaba hecho. En el autobús de regreso a Vitoria, Raquel se sentó lejos. Su espalda recta como una lanza. Yo, con el brazo vendado y el corazón hecho trizas, miré por la ventana los viñedos dorados, preguntándome si el odio era solo el velo del amor no dicho. La herida en mi brazo cicatrizó en semanas. Pero la de mi alma sangraba sin cesar. Vitoria-Gasteiz. Con sus murallas medievales y sus parques donde las parejas queer paseaban de la mano bajo los robles, se convirtió en un laberinto de recuerdos punzantes. Cada esquina evocaba a Raquel, el café en la Plaza Nueva donde discutimos por primera vez sobre el mito de la sumisión omega. O el puente sobre el río Zadorra, donde una vez la vi llorando sola después de una pelea familiar. Intenté sumergirme en el trabajo, amasar pan en la tahona familiar. El aroma a levadura como un antídoto temporal. Pero las feromonas traicioneras me recordaban su ausencia. El colectivo se dividió, la mitad la apoyaba por su carisma alfa. La otra me defendía como la víctima de la cueva. Reuniones tensas en el centro cívico Montehermoso, donde las miradas cruzadas eran dagas envueltas en seda. Elena, mi traidora hermana, se arrodilló una noche en la cocina, con las manos temblorosas sobre la mesa de roble. Lo hice por ti, Mónica. Te vi sufriendo por esa Echevarría, robándote el sueño. Pensé que si salía a la luz, podrías liberarte. Sus ojos, idénticos a los míos, brillaban con lágrimas. La perdoné, la sangre es más espesa que el orgullo vasco. Pero el perdón no borra la cicatriz. El amor no es una jaula, Elena. Es un vuelo. Aunque duela caer. Ella asintió, prometiendo reparar el daño. Pero, ¿cómo? ¿Cuándo Raquel había cortado todo contacto? Sus viñedos en La Rioja absorbían su tiempo, rumores decían que salía con una alfa de Bilbao. Fuerte y sin complicaciones. Una noche de otoño. Con las hojas del Parque de Europa crujiendo bajo mis botas. Recibí una llamada anónima. Ve a la ermita de San Prudencio. Al atardecer. Alguien quiere hablar. El corazón me latió como un tambor de Chalaparta. La ermita, enclavada en las colinas de Armentia, era un lugar de peregrinaciones y secretos, donde los vascos susurraban plegarias a santos olvidados. Subí el sendero empedrado. El viento carrying el olor a tierra húmeda y uvas maduras. Allí,
bajo el campanario agrietado. Esperaba no Raquel, sino Iker, su primo Beta, con una botella de Chacoli en la mano. Raquel está destruida. Mónica. No come. No duerme. Dice que la cueva fue una trampa. Que tú la obligaste a revelar su debilidad. Me tendió la botella. Y bebí un trago largo. El vino ácido quemando mi garganta como la verdad. No fue una trampa. Fue el destino. Iker. Pero ella elige creer la mentira porque es más fácil que admitir el lazo. Él suspiró, contando cómo la familia Echevarría la presionaba para un matrimonio arreglado con una alfa de Logroño. Para fortalecer alianzas. Ella resiste. Pero el peso la aplasta. Tú eres la única que la hace sentir humana. Aquella noche. Caminé de regreso a la ciudad envuelta en niebla. Las luces de Vitoria parpadeando como estrellas caídas. El entendimiento llegó como una epifanía vasca, nuestro conflicto no era solo personal, sino un eco de la historia de Gasteiz. Dividida entre tradición y libertad. Entre el yugo de Franco y la autonomía queer. Decidí confrontarla. No con rabia, sino con la vulnerabilidad que tanto temíamos. Al día siguiente, tomé el autobús a La Rioja Alavesa. Hacia sus viñedos. El paisaje era un tapiz de vides rojas y doradas. Bajo un cielo que amenazaba tormenta. Como presagio. La encontré sola en una hilera de barriles. El sol poniente tiñendo su cabello rubio de fuego. Llevaba guantes manchados de mosto. Y su figura atlética se curvaba en una postura de derrota. Raquel. Mi voz fue un susurro. Pero ella se giró como un látigo. ¿Qué haces aquí? ¿Vienes a seducirme de nuevo? ¿Omega? ¿A robarme lo poco que me queda? Sus ojos. Esos pozos verdes. Ardían con una mezcla de ira y anhelo. Avancé. Ignorando el tirón del vínculo que me debilitaba las rodillas. No vengo a seducir. Vengo a confesar. Elena robó mi diario. Sí. Pero lo que escribí era verdad, te amo desde la primera mirada en la plaza. No por instinto. Sino por ti. Por la mujer que desafía a su familia. Que grita por nosotras en las calles. Ella retrocedió contra un barril. Las manos temblando. Mentira. En la cueva. Me tocaste. Me obligaste a sentir. Y luego. Tu hermana lo usa todo en mi contra. Eres como el veneno de las uvas silvestres, dulce al principio. Mortal después. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. Vi el abismo en ella, el miedo de una alfa que anhela ser vista. No como depredadora. Sino como igual. Mi padre me obliga a casarme. Mónica. Dice que una omega como tú nos arrastraría al escándalo. Y tiene razón, nuestro lazo es una bomba en esta tierra conservadora. El viento arremolinó hojas secas a nuestros pies. Y el trueno retumbó lejano. Me acerqué. Rozando su mejilla con dedos temblorosos. Entonces explota conmigo. No soy tu enemiga. Raquel. Somos fuego y aire. Pero juntas. Podemos arder sin quemarnos. Nuestros labios se encontraron en un beso casto. Salado de lágrimas. No de pasión ciega. Sino de rendición compartida. Fue un momento de paz en el caos. Como las danzas de la alba en Vitoria. Donde el movimiento une lo que las palabras dividen. Pero la traición acechaba. Cuando nos separamos.
Un coche se acercó por el camino de grava, su padre. El viejo Echevarría. Con Elena a su lado. Hija. ¿Qué es esto? Elena. Pálida como un fantasma. Balbuceó, se lo conté todo. Señor. Para proteger a Mónica de sí misma. El viejo Alfa. Con su bastón de roble y ojos como carbones. Nos miró con desprecio. Una omega en mis viñedos. Escándalo. Matrimonio roto. Sal de aquí. Mónica. O llamo a la policía por allanamiento. Raquel se interpuso. Su voz un rugido. Basta. Padre. Ella no es el enemigo. Tú lo eres. Con tus tradiciones que nos asfixian. El enfrentamiento fue épico, gritos que ahuyentaron a los pájaros. Acusaciones de traición familiar que resonaron en las vides. Elena huyó llorando. Y el viejo se marchó mascullando maldiciones. Quedamos solas. Exhaustas. Pero unidas por primera vez. Regresamos a Vitoria esa noche. En su viejo Seat. El motor rugiendo como nuestro pulso. Hablamos de todo, de sueños pospuestos. De un futuro donde el colectivo nos respaldara. De una casa en las afueras con jardín para plantar nuestras propias vides. Pero el lazo nos advertía, la calma era frágil. Días después. Una carta llegó al colectivo, anónima. Acusándome de manipulación omega para derrocar a las alfas. La caligrafía era de Elena. Guiada por el viejo Echevarría. El escándalo estalló, manifestaciones divididas. Amigos que se volvieron en contra. Raquel dudó. El peso familiar aplastándola. No puedo perderlo todo. Mónica. Dame tiempo. El tiempo fue un verdugo. Semanas de silencio. De noches en vela donde el calor omega me devoraba sin su alfa para calmarlo. En una reunión en el Ateneo de Vitoria. La confronté frente a todos. Elige. Raquel. ¿Nosotras o las sombras de tu pasado? Ella. Con voz quebrada. Dijo, no puedo traicionar a mi sangre. El público jadeó. Y yo salí corriendo. El corazón hecho añicos bajo la lluvia torrencial. La lluvia de noviembre en Vitoria-Gasteiz es un luto colectivo. Un manto gris que envuelve la catedral y las calles como un sudario vasco. Corrí sin rumbo. Empapada hasta los huesos. Hasta el río Zadorra. Donde las aguas turbias reflejaban mi rostro destrozado. ¿Por qué? Raquel. ¿Por qué el miedo gana siempre? El agua lamía mis botas. Y en ese abismo. El instinto omega me susurró la verdad, el lazo no se rompe, se transforma en dolor eterno si se ignora. Me senté en la orilla. Temblando. Y lloré por nosotras. Por las mujeres queer de esta tierra que luchan contra vientos ancestrales. Elena me encontró al amanecer. Con un paraguas y ojos hinchados. Padre la obligó. Mónica. Amenazó con desheredarla si no cortaba contigo. Su confesión fue un torrente, el viejo Echevarría había forjado la carta anónima. Usando a Elena como peón para salvar a su hija de la debilidad omega. Pero Raquel. Ella te ama. Lo vi en sus ojos cuando leyó tus palabras en el diario. Es solo que el orgullo alfa es una cadena. La abracé. Hermanas en la traición. Y juramos exponer la verdad. Planeamos una asamblea en la Plaza de España. Invitando a familias enteras. Al colectivo y a los medios locales de Gasteiz. Los días previos fueron un torbellino de preparativos, carteles en euskera y castellano proclamando amor sin cadenas,
contra la manipulación familiar en la comunidad queer. Yo horneaba panes simbólicos, formas de manos entrelazadas para repartir. Un gesto vasco de reconciliación. Raquel no respondía a mis mensajes. Pero la veía en sombras, pasando por mi panadería con la cabeza baja. O en el mercado de abastos. Comprando frutas con manos que temblaban. El vínculo latía débil. Como un pulso agonizante. Urgiéndome a no rendirme. La asamblea fue un caos glorioso. La plaza bullía bajo un cielo plomizo. Con banderas arcoíris ondeando al viento del norte. Alfas. Omegas. Betas, todos allí. Desde abuelas con pañuelos vascos hasta jóvenes con piercings y tatuajes de lamias. Elena subió al podio improvisado primero. Su voz amplificada por un megáfono: he sido cómplice de un veneno familiar. Mi hermana y Raquel merecen libertad. No prisiones de orgullo. Murmullos crecieron a aplausos cuando reveló las cartas. Las amenazas del viejo Echevarría. La multitud rugió. Coreando amor libre. No más secretos. Entonces apareció Raquel. Flanqueada por su primo Iker y un grupo de aliadas alfas. Su rostro era una máscara de tormenta, ojos rojos. Mandíbula tensa. Subió al podio. Y el silencio cayó como nieve. Padre me dijo que el amor omega me debilitaría. Que traicionaría nuestro legado. Su voz se quebró. Y el viento llevó sus palabras por la plaza. Pero en esta ciudad de resistentes, de la batalla de Vitoria en el 71 a nuestras marchas queer. He aprendido que la verdadera traición es el silencio. Mónica no me sedujo, yo me rendí a ella. Y eso me hace más fuerte. El público estalló en vítores. Pero yo, en las sombras, sentía el clímax acercarse como un trueno. El viejo Echevarría irrumpió entonces. Con un séquito de parientes conservadores. Bastón en alto. Basta de locuras. Esta omega es una plaga en nuestra sangre. Avanzó hacia el podio. Pero Raquel se plantó frente a él. Alfa contra alfa. No más. Padre. Renuncio a los viñedos. Elegiré mi vida. No tú la mía. El viejo alzó la mano. Pero Iker lo detuvo. Y la multitud se interpuso. Un muro humano de solidaridad. En el caos. Nuestros ojos se encontraron. Corrí hacia ella. Y en medio de la plaza. Bajo la mirada de la Virgen Blanca que vela desde lo alto. Nos abrazamos. No fue un beso de cuento, fue un juramento crudo. Labios rozando en promesa de batallas futuras. Perdóname. Mónica. Te culpé porque temía perder el control. Susurré contra su cuello, y yo te herí porque anhelaba tu rendición. Pero juntas. Somos invencibles. El viejo se marchó derrotado. Murmurando sobre el fin de los Echevarría. Pero Vitoria no juzga, acoge. Elena se unió a nosotras. Y el colectivo aplaudió mientras el sol rompía las nubes. Tiñendo la plaza de oro. No fue un final feliz de telenovela, fue humanamente imperfecto. Raquel y yo mudamos a un piso en el casco viejo. Con vistas al río y un balcón para hierbas subpresans. Ella dejó los viñedos por un trabajo en el ayuntamiento. Defendiendo derechos queer, yo expandí la panadería a clases de empoderamiento omega. El lazo se fortaleció. No en dominancia, sino en igualdad, noches de conversaciones junto al fuego. Paseos por el anillo verde donde planeamos una familia con adopción. Sueños de un mundo donde alfas y omegas no sean etiquetas, sino personas. A veces, el pasado susurra, cartas de arrepentimiento del viejo Echevarría.
Visitas tentativas de Helena. Pero en la cueva de nuestra memoria. La sangre ya no sangra, es vino compartido en cenas vascas. Un recordatorio de que el amor, en esta tierra de vientos fieros, nace de tormentas y florece en la luz. Y así. En Vitoria-Gasteiz. Enemigas convertidas en amantes. Escribimos nuestra propia leyenda, no de seducción, sino de salvación mutua.